oración poderosa para dormir y acabar para siempre con toda brujería, enfermedad y maleficios. Bienvenidos, mis queridos hermanos y hermanas. Esta noche les acompañaré en una oración para invocar a nuestro amado San Miguel Arcángel. Con esta oración su vida mejorará noche tras noche. Verá cómo se eliminan las brujerías y los maleficios, cómo el mal de ojo desaparece y comprobará cómo las enfermedades y dolores desaparecen cada noche. Será asombroso ver cómo su vida cambia. Dormirá mejor y su suerte mejorará. Descubrirá el camino que Dios le muestra para que su vida mejore. La finalidad de esta oración es que se duerma y siga escuchando incluso dormido. Les recomiendo que antes de empezar le manifieste a San Miguel Arcángel su petición y necesidad y que la escriba en los comentarios para reforzarla aún más. Luego, le sugiero que tome la posición más cómoda para relajarse y dormirse. Déjese llevar de la mano por mí y por San Miguel Arcángel. Solo deseo que Dios cambie su vida a través de San Miguel. Les invito, hermanos y hermanas, a suscribirse para ayudar al canal a continuar sin ningún costo. Comenzamos. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. En esta bendita noche y en este maravilloso momento, pido permiso y autorización a nuestro Padre Creador Todopoderoso y a mi Señor Jesucristo, para que la energía y presencia de nuestro amado San Miguel Arcángel llegue a este lugar y en este momento, y que pueda actuar en mi ser integral, tocándome y transformándome por la gloria de nuestro Padre. Mi amado San Miguel Arcángel, mi príncipe celestial, te invoco a mi hogar, te invito a mi lado, y te pido que esta noche mientras duermo, estés conmigo y actúes en mí. Elimina el mal de mi vida en esta noche. Dame sanación total de cuerpo, mente y espíritu, mi San Miguel Arcángel. Te ofrezco mi ser esta noche. Te ofrezco mi cuerpo afectado por el mal. Te ofrezco mi cuerpo dolorido, tomado por enfermedades que solo vienen del mal. Relajémonos, tomemos una posición cómoda, cerremos los ojos y respiremos de manera profunda y lenta. Suelta poco a poco, relájate, soltemos los músculos del cuerpo y demos a San Miguel un cuerpo relajado, con el cual Él puede trabajar y realizar sus milagros en nosotros. Empecemos soltando los músculos de la cara, luego vamos con los músculos de la frente y el cuello. Suelta, relaja, respira lento, respira profundo. Relaja tus hombros y brazos, respira lento y profundo. Inhala la energía de San Miguel Arcángel, esa energía enviada por Dios. Exhala y elimina todo mal. Elimina toda mala energía sacada por San Miguel Arcángel. Suelta todos los músculos de tus piernas y caderas. Suelta los músculos de tus pies. Inhala y respira, San Miguel Arcángel. Exhala. Y todo es liberación. Te liberas del mal. Te liberas de la enfermedad. Exhala y te liberas del dolor.
Inhala y exhala, todo muy lentamente. Enfoca tu mente en la imagen majestuosa, grande, de gran estatura, de San Miguel Arcángel. Visualiza sus grandes alas blancas, muy blancas, su armadura. Lo sientes a tu lado, lenta, profundamente. Inhala y exhala lentamente y suelta todo tu cuerpo. Siente la presencia de San Miguel. Su energía te llega. San Miguel rompe toda atadura que tienes con el mal, con su poderosa espada. Acaba con todas las consecuencias dejadas por actos de tus enemigos. Respira. Entra en ti la liberación. Exhala y libera las ataduras. Sientes cómo se mueve tu vientre muy lentamente, con tu respiración, lleno de armonía. Sientes tu cuerpo libre y liviano. Sientes a San Miguel a tu lado. Sientes cómo posa su mano sobre tu cuerpo, porque quiere darte la sanidad. Su mano se posa sobre tu zona afectada por el dolor y por la enfermedad. La sientes tibia. La energía penetra. Respira lentamente. Inhala y exhala muy lentamente. San Miguel Arcángel abre sus grandes alas. Son inmensas y ocupan toda tu habitación. Él te cubre con ellas, te baña en su energía sanadora, te protege de todo mal y elimina de ti todo maleficio. Su energía te baña y te cubre. Respira lentamente. Inhala y exhala. San Miguel Arcángel hace un círculo a tu alrededor con su espada y corta todo mal. Relájate cada noche. Mejorará tu vida y tu suerte noche tras noche. San Miguel trabajará en ti, te ama y eres una creación divina, un hijo de Dios. San Miguel solo quiere tu bien. Sigue respirando lentamente. Si duermes, todo llegará a tu mente y a tu espíritu. Su amor y su energía trabajarán en ti. Visualiza una fuente de luz en tu mente. Es la luz de San Miguel Arcángel. Esta luz te baña y te llena de poder y salud. Tus dolores desaparecen. Toda enfermedad se debilita y todo mal queda anulado. La tristeza, la soledad y la separación terminan. Respira lentamente, inhala y exhala. Oye a los ángeles que acompañan a San Miguel y siente su música. Todo es armonía en ti. Esta noche San Miguel obrará milagros en ti y lo hará noche tras noche. Todo mejorará, todo mal y enfermedad desaparecerán de tu vida. Deseo que toda mi vida se llene de devoción por ti, mi arcángel amado. Líbrame esta noche de toda maldad y perversidad de mis enemigos. Anula toda burla del demonio. Intercede, San Miguel, para que nuestro Padre ejerza su poder sobre el mal y lo lance al fuego eterno, mi príncipe de la milicia celestial. Cúbreme con tu poderosa armadura. Deseo sentirme protegido por ti esta noche y así quedarme
para siempre, mi San Miguel. Alimenta mi fe por nuestro Padre Creador. Hazme cada día más fuerte ante la maldad. Combate a todos mis enemigos. Ilumina y aclara mis caminos. San Miguel, quiero ser el más devoto de tus fieles amigos esta noche. Quiero sentirme bendecido por ti. Te daré gracias eternamente por tu ayuda e intercesión. Quiero que esta noche empiece mi prosperidad y avance. Pido conseguir mi salud. Pido conseguir la sanidad de mis enfermedades. San Miguel, quita todo el dolor y malestar de mi cuerpo. Dale luz a mi cuerpo y sánalo con tu espada. Corta con tu espada toda enfermedad. Mi San Miguel Arcángel, esta noche te invoco con toda mi humildad y te pido que me acojas en tus alas y me llenes de protección. Amén. Oración poderosa para dormir y acabar para siempre con toda brujería, enfermedad y maleficios. Bienvenidos, mis queridos hermanos y hermanas. Esta noche les acompañaré en una oración para invocar a nuestro amado San Miguel Arcángel. Con esta oración su vida mejorará noche tras noche. Verá cómo se eliminan las brujerías y los maleficios, cómo el mal de ojo desaparece y comprobará cómo las enfermedades y dolores desaparecen cada noche. Será asombroso ver cómo su vida cambia. Dormirá mejor y su suerte mejorará. Descubrirá el camino que Dios le muestra para que su vida mejore. La finalidad de esta oración es que se duerma y siga escuchando incluso dormido. Les recomiendo que antes de empezar le manifieste a San Miguel Arcángel su petición y necesidad y que la escriba en los comentarios para reforzarla aún más. Luego, le sugiero que tome la posición más cómoda para relajarse y dormirse. Déjese llevar de la mano por mí y por San Miguel Arcángel. Solo deseo que Dios cambie su vida a través de San Miguel. Les invito, hermanos y hermanas, a suscribirse para ayudar al canal a continuar sin ningún costo. Comenzamos. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. En esta bendita noche y en este maravilloso momento, pido permiso y autorización a nuestro Padre Creador Todopoderoso y a mi Señor Jesucristo, para que la energía y presencia de nuestro amado San Miguel Arcángel llegue a este lugar y en este momento, y que pueda actuar en mi ser integral, tocándome y transformándome por la gloria de nuestro Padre. Mi amado San Miguel Arcángel, mi príncipe celestial, te invoco a mi hogar, te invito a mi lado, y te pido que esta noche mientras duermo, estés conmigo y actúes en mí. Elimina el mal de mi vida en esta noche. Dame sanación total de cuerpo, mente y espíritu, mi San Miguel Arcángel. Te ofrezco mi ser esta noche. Te ofrezco mi cuerpo afectado por el mal. Te ofrezco mi cuerpo dolorido, tomado por enfermedades que solo vienen del mal. Relajémonos, tomemos una posición cómoda, cerremos los ojos y respiremos de manera profunda y lenta. Suelta poco a poco, relájate, soltemos
los músculos del cuerpo y demos a San Miguel un cuerpo relajado, con el cual Él puede trabajar y realizar sus milagros en nosotros. Empecemos soltando los músculos de la cara, luego vamos con los músculos de la frente y el cuello. Suelta, relaja, respira lento, respira profundo. Relaja tus hombros y brazos, respira lento y profundo. Inhala la energía de San Miguel Arcángel, esa energía enviada por Dios. Exhala y elimina todo mal. Elimina toda mala energía sacada por San Miguel Arcángel. Suelta todos los músculos de tus piernas y caderas. Suelta los músculos de tus pies. Inhala y respira a San Miguel Arcángel. Exhala. Y todo es liberación. Te liberas del mal. Te liberas de la enfermedad. Exhala y te liberas del dolor. Inhala y exhala, todo muy lentamente. Enfoca tu mente en la imagen majestuosa, grande, de gran estatura de San Miguel Arcángel. Visualiza sus grandes alas blancas, muy blancas, su armadura. Lo sientes a tu lado, lenta, profundamente. Inhala y exhala lentamente y suelta todo tu cuerpo. Siente la presencia de San Miguel. Su energía te llega. San Miguel rompe toda atadura que tienes con el mal, con su poderosa espada. Acaba con todas las consecuencias dejadas por actos de tus enemigos. Respira. Entra en ti la liberación. Exhala y libera las ataduras. Sientes cómo se mueve tu vientre muy lentamente con tu respiración, lleno de armonía. Sientes tu cuerpo libre y liviano. Sientes a San Miguel a tu lado. Sientes cómo posa su mano sobre tu cuerpo, porque quiere darte la sanidad. Su mano se posa sobre tu zona afectada por el dolor y por la enfermedad. La sientes tibia. La energía penetra. Respira lentamente. Inhala y exhala muy lentamente. San Miguel Arcángel abre sus grandes alas. Son inmensas y ocupan toda tu habitación. Él te cubre con ellas, te baña en su energía sanadora, te protege de todo mal y elimina de ti todo maleficio. Su energía te baña y te cubre. Respira lentamente. Inhala y exhala. San Miguel Arcángel hace un círculo a tu alrededor con su espada y corta todo mal. Relájate cada noche. Mejorará tu vida y tu suerte noche tras noche. San Miguel trabajará en ti, te ama y eres una creación divina, un hijo de Dios. San Miguel solo quiere tu bien. Sigue respirando lentamente. Si duermes, todo llegará a tu mente y a tu espíritu. Su amor y su energía trabajarán en ti. Visualiza una fuente de luz en tu mente. Es la luz de San Miguel Arcángel. Esta luz te baña y te llena de poder y salud. Tus dolores desaparecen.
Toda enfermedad se debilita y todo mal queda anulado. La tristeza, la soledad y la separación terminan. Respira lentamente, inhala y exhala. Oye a los ángeles que acompañan a San Miguel y siente su música. Todo es armonía en ti. Esta noche San Miguel obrará milagros en ti y lo hará noche tras noche. Todo mejorará, todo mal y enfermedad desaparecerán de tu vida. Deseo que toda mi vida se llene de devoción por ti, mi arcángel amado. Líbrame esta noche de toda maldad y perversidad de mis enemigos. Anula toda burla del demonio. Intercede, San Miguel, para que nuestro Padre ejerza su poder sobre el mal y lo lance al fuego eterno, mi príncipe de la milicia celestial. Cúbreme con tu poderosa armadura. Deseo sentirme protegido por ti esta noche y así quedarme para siempre, mi San Miguel. Alimenta mi fe por nuestro Padre Creador. Hazme cada día más fuerte ante la maldad. Combate a todos mis enemigos. Ilumina y aclara mis caminos. San Miguel, quiero ser el más devoto de tus fieles amigos esta noche. Quiero sentirme bendecido por ti. Te daré gracias eternamente por tu ayuda e intercesión. Quiero que esta noche empiece mi prosperidad y avance. Pido conseguir mi salud. Pido conseguir la sanidad de mis enfermedades. San Miguel, quita todo el dolor y malestar de mi cuerpo. Dale luz a mi cuerpo y sánalo con tu espada. Corta con tu espada toda enfermedad. Mi San Miguel Arcángel, esta noche te invoco con toda mi humildad y te pido que me acojas en tus alas y me llenes de protección. Amén. Oración poderosa para dormir y acabar para siempre con toda brujería, enfermedad y maleficios. Bienvenidos, mis queridos hermanos y hermanas. Esta noche les acompañaré en una oración para invocar a nuestro amado San Miguel Arcángel. Con esta oración su vida mejorará noche tras noche. Verá cómo se eliminan las brujerías y los maleficios, cómo el mal de ojo desaparece y comprobará cómo las enfermedades y dolores desaparecen cada noche. Será asombroso ver cómo su vida cambia. Dormirá mejor y su suerte mejorará. Descubrirá el camino que Dios le muestra para que su vida mejore. La finalidad de esta oración es que se duerma y siga escuchando incluso dormido. Les recomiendo que antes de empezar le manifieste a San Miguel Arcángel su petición y necesidad y que la escriba en los comentarios para reforzarla aún más. Luego, le sugiero que tome la posición más cómoda para relajarse y dormirse. Déjese llevar de la mano por mí y por San Miguel Arcángel. Solo deseo que Dios cambie su vida a través de San Miguel. Les invito, hermanos y hermanas, a suscribirse para ayudar al canal a continuar sin ningún costo. Comenzamos. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. En esta bendita noche y en este maravilloso momento, pido permiso y autorización a nuestro Padre Creador Todopoderoso y a mi Señor Jesucristo, para que la energía y presencia de nuestro amado San Miguel Arcángel llegue a este lugar
y en este momento, y que pueda actuar en mi ser integral, tocándome y transformándome por la gloria de nuestro Padre. Mi amado San Miguel Arcángel, mi príncipe celestial, te invoco a mi hogar, te invito a mi lado y te pido que esta noche mientras duermo estés conmigo y actúes en mí. Elimina el mal de mi vida en esta noche. Dame sanación total de cuerpo, mente y espíritu, mi San Miguel Arcángel. Te ofrezco mi ser esta noche. Te ofrezco mi cuerpo afectado por el mal. Te ofrezco mi cuerpo dolorido, tomado por enfermedades que solo vienen del mal. Relajémonos, tomemos una posición cómoda, cerremos los ojos y respiremos de manera profunda y lenta. Suelta poco a poco, relájate. Soltemos los músculos del cuerpo y demos a San Miguel un cuerpo relajado, con el cual él puede trabajar y realizar sus milagros en nosotros. Empecemos soltando los músculos de la cara, luego vamos con los músculos de la frente y el cuello. Suelta, relaja, respira lento, respira profundo. Relaja tus hombros y brazos. Respira lento y profundo. Inhala la energía de San Miguel Arcángel, esa energía enviada por Dios. Exhala y elimina todo mal. Elimina toda mala energía sacada por San Miguel Arcángel. Suelta todos los músculos de tus piernas y caderas. Suelta los músculos de tus pies. Inhala y respira, San Miguel Arcángel. Exhala. Y todo es liberación. Te liberas del mal. Te liberas de la enfermedad. Exhala y te liberas del dolor. Inhala y exhala. Todo muy lentamente. Enfoca tu mente en la imagen majestuosa, grande, de gran estatura de San Miguel Arcángel. Visualiza sus grandes alas blancas, muy blancas, su armadura. Lo sientes a tu lado, lenta, profundamente. Inhala y exhala lentamente y suelta todo tu cuerpo. Siente la presencia de San Miguel. Su energía te llega. San Miguel rompe toda atadura que tienes con el mal, con su poderosa espada. Acaba con todas las consecuencias dejadas por actos de tus enemigos. Respira. Entra en ti la liberación. Exhala y libera las ataduras. Sientes cómo se mueve tu vientre muy lentamente con tu respiración, lleno de armonía. Sientes tu cuerpo libre y liviano. Sientes a San Miguel a tu lado. Sientes cómo posa su mano sobre tu cuerpo, porque quiere darte la sanidad. Su mano se posa sobre tu zona afectada por el dolor y por la enfermedad. La sientes tibia. La energía penetra. Respira lentamente. Inhala y exhala muy lentamente. San Miguel Arcángel abre sus grandes alas. Son inmensas y ocupan toda tu habitación. Él te cubre con ellas, te baña en su energía sanadora,
te protege de todo mal y elimina de ti todo maleficio. Su energía te baña y te cubre. Respira lentamente. Inhala y exhala. San Miguel Arcángel hace un círculo a tu alrededor con su espada y corta todo mal. Relájate cada noche. Mejorará tu vida y tu suerte noche tras noche. San Miguel trabajará en ti, te ama y eres una creación divina, un hijo de Dios. San Miguel solo quiere tu bien. Sigue respirando lentamente. Si duermes, todo llegará a tu mente y a tu espíritu. Su amor y su energía trabajarán en ti. Visualiza una fuente de luz en tu mente. Es la luz de San Miguel Arcángel. Esta luz te baña y te llena de poder y salud. Tus dolores desaparecen. Toda enfermedad se debilita y todo mal queda anulado. La tristeza, la soledad y la separación terminan. Respira lentamente, inhala y exhala. Oye a los ángeles que acompañan a San Miguel y siente su música. Todo es armonía en ti. Esta noche San Miguel obrará milagros en ti y lo hará noche tras noche. Todo mejorará, todo mal y enfermedad desaparecerán de tu vida. Deseo que toda mi vida se llene de devoción por ti, mi arcángel amado. Líbrame esta noche de toda maldad y perversidad de mis enemigos. Anula toda burla del demonio. Intercede, San Miguel, para que nuestro Padre ejerza su poder sobre el mal y lo lance al fuego eterno, mi príncipe de la milicia celestial. Cúbreme con tu poderosa armadura. Deseo sentirme protegido por ti esta noche y así quedarme para siempre, mi San Miguel. Alimenta mi fe por nuestro Padre Creador. Hazme cada día más fuerte ante la maldad. Combate a todos mis enemigos. Ilumina y aclara mis caminos. San Miguel, quiero ser el más devoto de tus fieles amigos esta noche. Quiero sentirme bendecido por ti. Te daré gracias eternamente por tu ayuda e intercesión. Quiero que esta noche empiece mi prosperidad y avance. Pido conseguir mi salud. Pido conseguir la sanidad de mis enfermedades. San Miguel, quita todo el dolor y malestar de mi cuerpo. Dale luz a mi cuerpo y sánalo con tu espada. Corta con tu espada toda enfermedad. Mi San Miguel Arcángel, esta noche te invoco con toda mi humildad y te pido que me acojas en tus alas y me llenes de protección. Amén. Oración poderosa para dormir y acabar para siempre con toda brujería, enfermedad y maleficios. Bienvenidos, mis queridos hermanos y hermanas. Esta noche les acompañaré en una oración para invocar a nuestro amado San Miguel Arcángel. Con esta oración su vida mejorará noche tras noche. Verá cómo se eliminan las brujerías y los maleficios, cómo el mal de ojo desaparece y comprobará cómo las enfermedades y dolores desaparecen cada noche. Será asombroso ver cómo su vida cambia. Dormirá mejor y su suerte mejorará. Descubrirá el camino que Dios le muestra para que su vida mejore.
La finalidad de esta oración es que se duerma y siga escuchando incluso dormido. Le recomiendo que antes de empezar le manifieste a San Miguel Arcángel su petición y necesidad y que la escriba en los comentarios para reforzarla aún más. Luego, le sugiero que tome la posición más cómoda para relajarse y dormirse. Déjese llevar de la mano por mí y por San Miguel Arcángel. Solo deseo que Dios cambie su vida a través de San Miguel. Les invito, hermanos y hermanas, a suscribirse para ayudar al canal a continuar sin ningún costo. Comenzamos. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. En esta bendita noche y en este maravilloso momento, pido permiso y autorización a nuestro Padre Creador Todopoderoso y a mi Señor Jesucristo, para que la energía y presencia de nuestro amado San Miguel Arcángel llegue a este lugar y en este momento, y que pueda actuar en mi ser integral, tocándome y transformándome por la gloria de nuestro Padre. Mi amado San Miguel Arcángel, mi príncipe celestial, te invoco a mi hogar, te invito a mi lado y te pido que esta noche mientras duermo estés conmigo y actúes en mí. Elimina el mal de mi vida en esta noche. Dame sanación total de cuerpo, mente y espíritu, mi San Miguel Arcángel. Te ofrezco mi ser esta noche. Te ofrezco mi cuerpo afectado por el mal. Te ofrezco mi cuerpo dolorido, tomado por enfermedades que solo vienen del mal. Relajémonos. Tomemos una posición cómoda. Cerremos los ojos y respiremos de manera profunda y lenta. Suelta poco a poco. Relájate. Soltemos los músculos del cuerpo y demos a San Miguel un cuerpo relajado, con el cual él puede trabajar y realizar sus milagros en nosotros. Empecemos soltando los músculos de la cara, luego vamos con los músculos de la frente y el cuello. Suelta, relaja, respira lento, respira profundo. Relaja tus hombros y brazos, respira lento y profundo. Inhala la energía de San Miguel Arcángel, esa energía enviada por Dios. Exhala y elimina todo mal. Elimina toda mala energía sacada por San Miguel Arcángel. Suelta todos los músculos de tus piernas y caderas. Suelta los músculos de tus pies. Inhala y respira, San Miguel Arcángel. Exhala. Y todo es liberación. Te liberas del mal. Te liberas de la enfermedad. Exhala y te liberas del dolor. Inhala y exhala, todo muy lentamente. Enfoca tu mente en la imagen majestuosa, grande, de gran estatura de San Miguel Arcángel. Visualiza sus grandes alas blancas, muy blancas, su armadura. Lo sientes a tu lado, lenta, profundamente. Inhala y exhala lentamente y suelta todo tu cuerpo. Siente la presencia de San Miguel. Su energía te llega. San Miguel rompe toda atadura que tienes con el mal, con su poderosa espada.
Acaba con todas las consecuencias dejadas por actos de tus enemigos. Respira. Entra en ti la liberación. Exhala y libera las ataduras. Sientes cómo se mueve tu vientre muy lentamente con tu respiración, lleno de armonía. Sientes tu cuerpo libre y liviano. Sientes a San Miguel a tu lado. Sientes cómo posa su mano sobre tu cuerpo, porque quiere darte la sanidad. Su mano se posa sobre tu zona afectada por el dolor y por la enfermedad. La sientes tibia. La energía penetra. Respira lentamente. Inhala y exhala muy lentamente. San Miguel Arcángel abre sus grandes alas. Son inmensas y ocupan toda tu habitación. Él te cubre con ellas, te baña en su energía sanadora, te protege de todo mal y elimina de ti todo maleficio. Su energía te baña y te cubre. Respira lentamente. Inhala y exhala. San Miguel Arcángel hace un círculo a tu alrededor con su espada y corta todo mal. Relájate cada noche. Mejorará tu vida y tu suerte noche tras noche. San Miguel trabajará en ti, te ama y eres una creación divina, un hijo de Dios. San Miguel solo quiere tu bien. Sigue respirando lentamente. Si duermes, todo llegará a tu mente y a tu espíritu. Su amor y su energía trabajarán en ti. Visualiza una fuente de luz en tu mente. Es la luz de San Miguel Arcángel. Esta luz te baña y te llena de poder y salud. Tus dolores desaparecen. Toda enfermedad se debilita y todo mal queda anulado. La tristeza, la soledad y la separación terminan. Respira lentamente, inhala y exhala. Oye a los ángeles que acompañan a San Miguel y siente su música. Todo es armonía en ti. Esta noche San Miguel obrará milagros en ti y lo hará noche tras noche. Todo mejorará, todo mal y enfermedad desaparecerán de tu vida. Deseo que toda mi vida se llene de devoción por ti, mi arcángel amado. Líbrame esta noche de toda maldad y perversidad de mis enemigos. Anula toda burla del demonio. Intercede, San Miguel, para que nuestro Padre ejerza su poder sobre el mal y lo lance al fuego eterno, mi príncipe de la milicia celestial. Cúbreme con tu poderosa armadura. Deseo sentirme protegido por ti esta noche y así quedarme para siempre, mi San Miguel. Alimenta mi fe por nuestro Padre Creador. Hazme cada día más fuerte ante la maldad. Combate a todos mis enemigos. Ilumina y aclara mis caminos. San Miguel, quiero ser el más devoto de tus fieles amigos esta noche. Quiero sentirme bendecido por ti. Te daré gracias eternamente por tu ayuda e intercesión. Quiero que esta noche empiece mi prosperidad y avance. Pido conseguir mi salud. Pido conseguir la sanidad de mis enfermedades. San Miguel, quita todo el dolor y malestar de mi cuerpo. Dale luz a mi cuerpo y sánalo con tu espada.
corta con tu espada toda enfermedad. Mi San Miguel Arcángel, esta noche te invoco con toda mi humildad y te pido que me acojas en tus alas y me llenes de protección. Amén. Oración poderosa para dormir y acabar para siempre con toda brujería, enfermedad y maleficios. Bienvenidos, mis queridos hermanos y hermanas. Esta noche les acompañaré en una oración para invocar a nuestro amado San Miguel Arcángel. Con esta oración su vida mejorará noche tras noche. Verá cómo se eliminan las brujerías y los maleficios, cómo el mal de ojo desaparece y comprobará cómo las enfermedades y dolores desaparecen cada noche. Será asombroso ver cómo su vida cambia. Dormirá mejor y su suerte mejorará. Descubrirá el camino que Dios le muestra para que su vida mejore. La finalidad de esta oración es que se duerma y siga escuchando incluso dormido. Les recomiendo que antes de empezar le manifieste a San Miguel Arcángel su petición y necesidad y que la escriba en los comentarios para reforzarla aún más. Luego, le sugiero que tome la posición más cómoda para relajarse y dormirse. Déjese llevar de la mano por mí y por San Miguel Arcángel. Solo deseo que Dios cambie su vida a través de San Miguel. Les invito, hermanos y hermanas, a suscribirse para ayudar al canal a continuar sin ningún costo. Comenzamos. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. En esta bendita noche y en este maravilloso momento, pido permiso y autorización a nuestro Padre Creador Todopoderoso y a mi Señor Jesucristo, para que la energía y presencia de nuestro amado San Miguel Arcángel llegue a este lugar y en este momento, y que pueda actuar en mi ser integral, tocándome y transformándome por la gloria de nuestro Padre. Mi amado San Miguel Arcángel, mi príncipe celestial, te invoco a mi hogar, te invito a mi lado y te pido que esta noche mientras duermo estés conmigo y actúes en mí. Elimina el mal de mi vida en esta noche. Dame sanación total de cuerpo, mente y espíritu, mi San Miguel Arcángel. Te ofrezco mi ser esta noche. Te ofrezco mi cuerpo afectado por el mal. Te ofrezco mi cuerpo dolorido, tomado por enfermedades que solo vienen del mal. Relajémonos, tomemos una posición cómoda, cerremos los ojos y respiremos de manera profunda y lenta. Suelta poco a poco, relájate, soltemos los músculos del cuerpo y demos a San Miguel un cuerpo relajado, con el cual Él puede trabajar y realizar sus milagros en nosotros. Empecemos soltando los músculos de la cara, luego vamos con los músculos de la frente y el cuello. Suelta, relaja, respira lento, respira profundo. Relaja tus hombros y brazos, respira lento y profundo. Inhala la energía de San Miguel Arcángel, esa energía enviada por Dios. Exhala y elimina todo mal. Elimina toda mala energía sacada por San Miguel Arcángel. Suelta todos los músculos de tus piernas y caderas.
Suelta los músculos de tus pies. Inhala y respira a San Miguel Arcángel. Exhala. Y todo es liberación. Te liberas del mal. Te liberas de la enfermedad. Exhala y te liberas del dolor. Inhala y exhala. Todo muy lentamente. Enfoca tu mente en la imagen majestuosa, grande, de gran estatura de San Miguel Arcángel. Visualiza sus grandes alas blancas, muy blancas, su armadura. Lo sientes a tu lado, lenta, profundamente. Inhala y exhala lentamente y suelta todo tu cuerpo. Siente la presencia de San Miguel. Su energía te llega. San Miguel rompe toda atadura que tienes con el mal, con su poderosa espada. Acaba con todas las consecuencias dejadas por actos de tus enemigos. Respira. Entra en ti la liberación. Exhala y libera las ataduras. Sientes cómo se mueve tu vientre muy lentamente, con tu respiración lleno de armonía. Sientes tu cuerpo libre y liviano. Sientes a San Miguel a tu lado. Sientes cómo posa su mano sobre tu cuerpo, porque quiere darte la sanidad. Su mano se posa sobre tu zona afectada, por el dolor y por la enfermedad. La sientes tibia. La energía penetra. Respira lentamente. Inhala y exhala muy lentamente. San Miguel Arcángel abre sus grandes alas. Son inmensas y ocupan toda tu habitación. Él te cubre con ellas, te baña en su energía sanadora, te protege de todo mal y elimina de ti todo maleficio. Su energía te baña y te cubre. Respira lentamente. Inhala y exhala. San Miguel Arcángel hace un círculo a tu alrededor con su espada y corta todo mal. Relájate cada noche. Mejorará tu vida y tu suerte noche tras noche. San Miguel trabajará en ti, te ama y eres una creación divina, un hijo de Dios. San Miguel solo quiere tu bien. Sigue respirando lentamente. Si duermes, todo llegará a tu mente y a tu espíritu. Su amor y su energía trabajarán en ti. Visualiza una fuente de luz en tu mente. Es la luz de San Miguel Arcángel. Esta luz te baña y te llena de poder y salud. Tus dolores desaparecen. Toda enfermedad se debilita y todo mal queda anulado. La tristeza, la soledad y la separación terminan. Respira lentamente, inhala y exhala. Oye a los ángeles que acompañan a San Miguel y siente su música. Todo es armonía en ti. Esta noche San Miguel obrará milagros en ti y lo hará noche tras noche. Todo mejorará, todo mal y enfermedad desaparecerán de tu vida. Deseo que toda mi vida se llene de devoción por ti, mi arcángel amado. Líbrame esta noche de toda maldad y perversidad de mis enemigos. Anula toda burla del demonio.
Intercede, San Miguel, para que nuestro Padre ejerza su poder sobre el mal y lo lance al fuego eterno, mi príncipe de la milicia celestial. Cúbreme con tu poderosa armadura. Deseo sentirme protegido por ti esta noche y así quedarme para siempre, mi San Miguel. Alimenta mi fe por nuestro Padre Creador. Hazme cada día más fuerte ante la maldad. Combate a todos mis enemigos. Ilumina y aclara mis caminos. San Miguel, quiero ser el más devoto de tus fieles amigos esta noche. Quiero sentirme bendecido por ti. Te daré gracias eternamente por tu ayuda e intercesión. Quiero que esta noche empiece mi prosperidad y avance. Pido conseguir mi salud. Pido conseguir la sanidad de mis enfermedades. San Miguel, quita todo el dolor y malestar de mi cuerpo. Dale luz a mi cuerpo y sánalo con tu espada. Corta con tu espada toda enfermedad. Mi San Miguel Arcángel, esta noche te invoco con toda mi humildad y te pido que me acojas en tus alas y me llenes de protección. Amén. Oración poderosa para dormir y acabar para siempre con toda brujería, enfermedad y maleficios. Bienvenidos, mis queridos hermanos y hermanas. Esta noche les acompañaré en una oración para invocar a nuestro amado San Miguel Arcángel. Con esta oración su vida mejorará noche tras noche. Verá cómo se eliminan las brujerías y los maleficios, cómo el mal de ojo desaparece y comprobará cómo las enfermedades y dolores desaparecen cada noche. Será asombroso ver cómo su vida cambia. Dormirá mejor y su suerte mejorará. Descubrirá el camino que Dios le muestra para que su vida mejore. La finalidad de esta oración es que se duerma y siga escuchando incluso dormido. Les recomiendo que antes de empezar le manifieste a San Miguel Arcángel su petición y necesidad y que la escriba en los comentarios para reforzarla aún más. Luego, le sugiero que tome la posición más cómoda para relajarse y dormirse. Déjese llevar de la mano por mí y por San Miguel Arcángel. Solo deseo que Dios cambie su vida a través de San Miguel. Les invito, hermanos y hermanas, a suscribirse para ayudar al canal a continuar sin ningún costo. Comenzamos. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. En esta bendita noche y en este maravilloso momento, pido permiso y autorización a nuestro Padre Creador Todopoderoso y a mi Señor Jesucristo, para que la energía y presencia de nuestro amado San Miguel Arcángel llegue a este lugar y en este momento, y que pueda actuar en mi ser integral, tocándome y transformándome por la gloria de nuestro Padre. Mi amado San Miguel Arcángel, mi príncipe celestial, te invoco a mi hogar, te invito a mi lado y te pido que esta noche mientras duermo estés conmigo y actúes en mí. Elimina el mal de mi vida en esta noche. Dame sanación total de cuerpo, mente y espíritu, mi San Miguel Arcángel. Te ofrezco mi ser esta noche. Te ofrezco mi cuerpo afectado por el mal. Te ofrezco mi cuerpo dolorido.
tomado por enfermedades que solo vienen del mal. Relajémonos, tomemos una posición cómoda, cerremos los ojos y respiremos de